Miltoni laguuniga. Esimene sõit, nii nagu turistidele kohane. 20 miili. Saad nurga tagant pilu ja siit tulebki tulla sisse. Ja Brit oskab öelda, miks on see põnev saar. Tema siin ennem käinud. Saun ja kõige tähtsam, et siin pole mitte kedagi täna. Et seda juhtub siin vist väga arva. 36 miili.